Kmei bni bi bang ayŏng adei ƀuôn sang Dega News kiăng pơdah đĭ kơ tlei pơhing grăp hruê mmông kơ ană ƀuôn sang ta grăp dlăng, leh grăp pơđing, grăp hmư̆. Yua anăn mĭt wa ah, mei dôk anih ataih čar Thái anei. Rơngiao mơ̆ng tui duah, tui mă kơ tlei brô, hŏng tlei pơhing kơ ană ƀuôn sang ta, ñu mơĭt. Leh kơ ană ƀuôn sang ta, knŭk kna Yuăn dôk ngă sat, ară anei hơgĕt ñu ƀuăn. Yua anăn dŭm mei thâo, dŭm mei pơdah, mei brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă, leh thâo pơñen. Brei ih thâo răng. Ară anei mĭt wa ah, kơ tlei anei mei kiăng lĕ lŭm ta, hŏng tlei dleh dlan kơ ană ƀuôn sang ta anei hiưm pă. Yua mơ̆ng tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Sa. Kiă dôk tlôn dơ̆ng yua hŏng pran jua đing kơ bruă ƀuh mâo sĭt ôh ñu lĕ. Tui hŏng Yuăn lĕ anăm tui ƀing tlei ƀlŏr ôh ñu lĕ, ƀing kẻ xấu ôh. Ƀing đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng anăm tui ti ñu ñu lĕ, ƀing ñu anăn sĭ lăn ala ñu lĕ, ƀuh yơh. Dah ñu lĕ tui ñu anăn mei čơmă krư̆ kơ ñu pia Yuăn đe, hu ană kơ ƀuôn sang ta. Yua anăn tlei anei mei kčưm nao kiăng ruă ruê. Kiăng ană čar kmar ta ƀuh klă, thâo pơñen. Ƀing ih anăm dlăng kơ prăk meh ti ñu pô. Yua ară anei bi bang kơ tlei anei ană ƀuôn sang ta hơnei. Ka ƀuh mâo sa mta ôh ta tui sĭ lăn ala, meh kyâo ptâo ta tlei tlŏ anih lăn tăp ngơ ta lih, trŏng sah pơmă. Hơnei tơdah kâo lăng ih lăng, tui kiăng mei pơdah brei ih ƀuh. Mei brei mei ruê brei ih thâo pơñen. Tơlŏ ptâo ih ƀuh yơh. Hnăng kơ ană Jrai pê ta lĕ. Ñu dôk hŏng ta, săp ih mă ptâo ih sĭ kơ ñu, ñu mâo blei ôh. Săm ñu dăng ñu, ih ƀuh yơh. Ñu mă ptâo. Hoàng Anh Gia Lai ih thâo leh. Hoàng Anh Gia Lai lĕ ih lịch sử ñu lĕ tlei hdĭp ñu anăn ană ƀuôn sang ñu thâo. Đưm đă ñu hlâo ñu sĭ krem đuč. Ih ƀuh yơh. Leh trông truh hiưm pă. 97, 98. Hiưm pă kĭt ñu ngă brei kơ huai. Ƀrư̆ ñu kơ huai ñu. Tŏ mnơ̆ng ñu mdrŏng, ih ƀuh yơh. Ñu mâo tơkai tơngan ñu lu, ñu mŭt hŏng ƀing knŭk kna. Leh ñu mă kơ huai leh dơ̆ng ñu trơi kyâo. Leh dơ̆ng ñu mă hră prăk kui ñu mơh ñu yom thưr kơ ană mơ̆ng ƀing miền Bắc tih. Ih ƀuh yơh, brei trŭn pơ anih lăn tăp ngơ đa, ih ƀuh yơh. Ñu mŭt hlăm anăn, anăn ñu mâo kŏng prŏng hŏng anei. Leh dơ̆ng tơlŏ ptâo tui hlue ñu kiăng mă. Mă pơ sang ih tơ mơh, mă pơ dlê, mă pơ tui hlue, anôk ƀai kiăng nao tŭ lma boh kuat lăn tăp ngơ tih ñu dưi mă sa đuč. Anăn tlei anei mei kiăng pơdŭng đĭ, asăp brei kơ ană ƀuôn sang ta tâo ih thâo mưn, bi bang, ih anăm lĕ kơ ñu mdrŏng, yua kơ ñu pô mâo. Ñu mdrŏng yua kơ lăn ala ta mĭt wa. Kyâo ih, ptâo ih, mah ih, psơi ih ñu mă ƀuh yơh. Ñu yua kuang, ƀuh sĭt Tây Nguyên ƀuh yơh. Ñu mă. Yua anăn tlei Jrai ta lĕ ta lĕ ƀuh ta anei ană Jrai pê ta mluk lah, mâo thâo phô, yua anăn kơ rin. Yua anăn kơ rơpa. Ih ƀuh yơh. Ană Jrai ta mâo mluk ôh mĭt wa. Yua ană Jrai pê ta lĕ. Dôk hŏng tlei Yuăn tŭ juă, ta kâo ka mâo khua kiă kriê pô. Yua anăn anei ta, ƀuh mâo kai kjăp. Hơnei ƀuh yơh, Yuăn hdĭp hơnei Yuăn anei, pla pơ blang mơh, ta blei pla pơ blang mơh. Hiưm pă Yuăn ñu dưi ptloh blei deh, hiưm pă ta ptloh blei deh, ƀơi anăn ih ƀuh yơh. Leh hma ñu hŏng hma ta anăn ta lĕ ta mơh ngă pơmă. Săm ñu hŏng ta lĕ ñu blei pha mdê, pha ra. Ñu lĕ ñu sĭ, ñu mnua, ta lĕ sĭ mnua. Ƀơi anăn brei ih thâo phân biệt anăn ih ƀuh yơh. Yuăn hiam, Yuăn klă. Ƀơi anăn ih ƀuh Yuăn ñu rơgơi hŏng ƀơi anăn tŏ. Ih ƀuh Yuăn gah krĭng huyện Phú Thiện mei. Krĭng Kơ Dô anăn. Hơnei, huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai. Ƀing Yuăn thâo mâo čiăng hră ôh, đa lớp 6, lớp 7, lớp 9 đuč. Săm hiưm pă, dôk mơ̆ng huyện, dôk mơ̆ng xã, dôk mơ̆ng tỉnh ñu. Pơ ană Jrai pê ta hrăm lŏ đŭt tŭ yơh. Ta rơgơi ktang đơ anăn ñu brei ngă anei. Tŭ ngă anei yơh lu ñu yơh. Ană rơgơi Jrai ta ñu brei đơ anăn yơh. Kiăng mnŭn hiưm pă, lớp 6, lớp 7, lớp 8 anăn đơ, hiưm pă. Đa lớp 6, lớp 7 mdưi nao bộ đội. Đa lớp 9 nao bộ đội yơh. Kiăng nao bộ đội anei ngă công an yơh. Ih taih ană Jrai pê ta yơh. Tŭm anăn yơh ƀai bruă ƀuôn sang ta. Anăn tlei anei mei kiăng ruă ruê brei ih thâo lăng pơñen. Kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta hŏng ñu. Anăn hơnei ñu tui mă pran jua mĭt wa khua mduôn ta hơnei hiưm pă. Či ƀai ñu mă ta thâo mơh, ñu plư mơ̆ng tlei đăo yơh. Knŏng ñu tui tlei đăo ih tui. Rơngiao mơ̆ng anăn ñu ƀu dưi tlei tui ta. Yua anăn tlei anei mei brei ih ƀuh pơñen, thâo klă tlei đăo. Ih hlâo mơ̆ng kŭt ñu hei. Ñu kiăng ƀơ̆ng pran jua ih, Leh dơ̆ng brei tơlŭk hĕ ih mñum pai, ñu brei ih mñum pai mơh, ñu hŏk kdŏk ñu sĭ brei tơpai ih. Ih mñum hŏt ñu sĭ brei hŏt ih, hŏt mơh hŏt ih črâo mơh, leh tơpai, tơpai lu ih črâo mơh ñu ngă. Ñu iâu yơh mơ̆n yơh yan, ƀuh yơh. Leh dơ̆ng ih đăo ñu brei ih mñum ia mih, ñu brei ih mñum ƀuh yơh. Lu mdră yơh. Tơ ia mih ih kăn mñum ñu ƀă ñu plư ngă hơrteh yơh. Ñu iâu ƀing côn đồ yơh ñu lĕ, ƀing xã hội đen ñu lĕ, kiă črŏm ih hơrteh ñu. Tơ ñu kiă črŏm ih ƀu dưi ngă sa mta leh kơ ñu ngă ih ƀă ñu ĕp mnêč. Ih vay vốn ñu. Ñu lĕ vay yơh prăk kơ mă knŭk kna đào tạo pơ ih yua ih pŭt lĕ tnap anei ñu lĕ. Ih vay ƀiădah 100 triệu, 50 triệu ñu ƀă. Ñu tính lãi gấp đôi kơ anăn. Ih ƀuh ñu ngă. Tính lãi gấp đôi ñu ƀă. Lăm 1 triệu ih mă ñu tính một ngày 50.000. Lăm một tháng ih kuih prăk lăm 1 triệu anăn. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn ha thŭn ƀuh prăk. 100 thành 1 tỷ, 1 tỷ jing 2 tỷ ƀuh yơh. Mơ̆ng anăn kơ lăn ih kăn djăp mơ̆ng anăn ñu nao mă sang ih, mă lăn sang, mă lăn hma ih. Hơnei tơ kâo hmư̆ kơ anih huyện Ia Grai. Lu anih hơnei ñu plư kơ ană biă yơh. Pơkơtưn blei deh. Kiăng mâo deh kăt hŏ đuĕ hiu, ƀuh yơh. Kiăng mâo deh kăt hŏ hiu người deh, pơkơtưn yơh. Ăt yơh. Đa amĭ ama knap tap ñu ƀă. Ñu ƀu dưi ngă plư ôh, ƀing tha, ñu plư ƀing čơđai bruă anei dơ̆ng. Ƀing ană biă anei. Pơ ƀiădah ƀuh amĭ ama ƀuh sĭ lăn lĕ. Pơ ană khăp kơ ană pap kơ čô yơh, sĭ lăn. Blei deh yơh. Kiăng blei deh kơ tui yua lăn anei ñu ƀă. Čŏm Yuăn mă. Pơ ta blei deh, deh răm hĭ. Ñu ƀă kơ ta thâo yua dơ̆ng. Pơ ta dôk bơnê dơ̆ng, khŏm mâo lăn ngă lĕ mơh, lăn sĭ blei deh leh. Ƀuh yơh. Leh anei mĭt wa, ană Jrai bê ta lĕ luh Yuăn lu mnêč, ƀu djŏ ană čô ta kiăng hưp anei ñu yua ŏng mñô sel đuč. Ñu brei kan ih ƀu ƀơ̆ng, ñu brei ƀañ ih, ih ƀu mă lĕ mơh, ñu brei sang ih, ih kăn kiăng. Ƀuh ñu mĭn ñu ĕp mnêč, tơpul hđeh ñu nao sang ta. Ñu ƀu djă ôh prăk, ƀuh yơh, ñu brei kẹo, ñu brei ƀing hđeh tơ anei, tơ anei anei. Kơ hđeh kơ ƀuh kẹo kơ hŏk kơ mlŏm kơ hŏk kơ dơmă yơh. Kơ ñu brei kẹo, kơ dih brei kẹo, brư̆ brư̆ hiưm pă. Sĭ lăn pô lah. Yua anăn tlei hdĭp kơ Yuăn knŭk kna phung roh ñu mnêč lu mă yơh. Anăn ta lĕ, tlei hdĭp ta ƀă lăn kơt yơh. Anei ta tui duah, wăt kâo, wăt ih, bi păng mĭt wa. Knuih ta yôm. Tơ ih lĕ mah yôm ka ƀuh mâo yôm. Tơ lĕ prăk yôm ka ƀuh yôm. Lĕ sang yôm ka ƀuh yôm. Ih dôk knuih, dôk kơ bi păng. Mă mơ̆ng anăn truh prŏng ih dôk knuih nanao yơh. Yuăn pia bản chất. Uy tín với bản chất anăn. Tơdah ih mơ̆ng drei jan ih rơngiă ih dôk uy tín, rơngiă ih bản chất ih anăn. Jrai lĕ knuih anăn. Tơmâo dôk yua dơ̆ng tah. Tlei anăn ih hiăp hlei kiăng hmư̆ kơ ta. Sơdai anet ñu kăn hmư̆ lĕ mơh. Tlei hiăp yua hiăp ƀlŏr đuč ih ƀu ngă ôh. Hơnăn hơnei Yuăn ñu tơ huĭ ih tơ ngă anei ñu huĭ. Ñu ƀuh ih rơgơi. Ih rơgơi kơ ati kơ anei tơ mơh. Ñu brei hŏt ih djŭp anei, brei pai ih mñum anei, yơh. Brei prăk ih mă. Ñu lĕ thằng này ngu anei ñu lĕ kơ ta. Ñu lĕ tao muốn giết nó lúc nào chả được ñu lĕ ƀuh yơh. Či thâo ngă. Yua klei anei mei kiăng pơdŭng đĭ, ruă wê, hăng klei mthưr. Kơ ană ƀuôn sang brei ta thâo răng, thâo mưn, leh thâo kčăng, leh bi păng kơ bruă. Anăn dlăng kơ prăk mah kơ ñu pô. Hơnei ih ƀuh, hơnei ñu ktŏng tui ĕp ƀing đăo yơh, ƀing lăn ala, ƀing ñu ƀơ̆ng, ƀing ñu ƀu lăng ôh hơnei. Plei ƀai mâo đăo dua tlâo čô, plei anăn ñu nao wê yơh. Ñu nao wê msĕ wê mnă anei ñu ngă. Yua anăn lu ayŏng adei đa plei pla ayŏng, hiưm pă lĕ mei knŏng đăo Aê Diê đei ayŏng. Ƀiădah hiưm pă lĕ đăo đei Aê Diê đei anăn mơ̆n ñu nao wê mei pơ sang. Anăn kâo lĕ kơ lĕ ñu. Tlei ñu nao wê lĕ kơ msĕ ñu lăng mah hĕ ñu nao yôm ñu nao wê. Dah ih ƀu yôm dah ƀu wê ih ôh. Anăm huĭ ôh tŭ ñu wê, tŭ ñu wê tŭ klă kơ pô anăn. Tŭ ñu ƀu wê, tŭ ƀu yôm ôh anăn kâo lĕ. Anăn kâo čuh lŏm tơ ñu, ayŏng adei. Anăn bi păng hdră, leh tlei hdĭp. Ta tui duah hăng tlei knuih, tui duah hăng tlei pă hnơ̆ng. Anăn ta ƀă lăn anei arăng hmư̆, arăng skưt. Khădah ih dôk čar Mi, khădah čar dôk čar Prăng. Tlei hiăp knuih ih dôk anăn dôk yơh. Kơt ih hiăp arăng hmư̆ skưt. Ƀu kiăng ih pơdrŏng ôh ih hiăp arăng tui. Ƀing lăn ala anei lĕ, ñu tui ih yua ih pơdrŏng, ih hiăp, ih ƀlŏr mơh sa ih pơdrŏng, ñu tui yơh ih hiăp. Ƀing lăn ala ñu thâo bruă kđi čar, ƀing lăn ala anăn. Pơ ƀing mâo tlei đăo, ñu thâo ruah đăm pơdrŏng, ñu lăng tui djŏ ñu tui yơh. Đăo lu lŏ đăo mơh hŏ, mĭt wa ayŏng adei. Đa đăo kơ prăk, đa đăo kiăng ngă khua, đa đăo kiăng mục sư anei yơh. Đa đăo kiăng kơ pơđĭ pô, lu mnuih săm ih dlăng tlei đăo ƀai hŏng mâo ŭn tu, tlei đăo ƀai mâo tlei gum gôp, tlei đăo anăn Aê Diê ñu ruah yơh. Yua dah tlei đăo anăn lu mnuih ruah, Yuăn ruah tlei đăo mơh, Mi ruah tlei đăo mơh. Pih păng arăng ruah tlei đăo soh. Hơnei. Săm hiăm pă ta lăng tlei đăo ƀai thâo pia tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang, tlei đăo anăn tơ yơh. Tlei đăo đa arăng, tlei đăo arăng phung tô arăng ngă, tlei đăo anăn rup ngă, rup đa ngă hla ar. Anăn yơh, tlei đăo đa đăo hla ar đa. Ngă kyâo pkal hla ar. Đa tlei đăo arăng kơt ñu ngă. Ñu ngă adrăng pơdai đa. Đa tlei đăo kơ ñu ngă, ñu klon hŏng prăk đa, ƀuh yơh. Ƀiă mnuih đuč, tlei đăo ñu ngă hŏng mah, mĭt wa. Anăn mông anei mei bơni kơ bi păng ayŏng adei ƀuôn sang ƀing ih mâo krăp dlăng asăp mei brŭng blŭ. Dega News kơ brei bi păng ană ƀuôn sang thâo thâo mei mĭn klei kơtưm mei ruă ruê. Tơdah ƀing ih hmư̆ kơ mei yăl dliê ruă ruê ka tŭm nŭm ôh. Leh dơ̆ng ka ƀu thâo klă ôh. Leh dơ̆ng ƀing ih bình luận klei mei, ta ih mâo mông ih iâu klei mei, ta mei mâo mông mei hiăp klei ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta brei ta mưn. Yua bruă anei ñu tui ĕp ksem mnêč, ñu anei bruă anei ñu thâo ñu mâo tui tui dơ̆ng tah. Ih thâo mơ̆ knŭk kna ƀing Yuăn anei, đảng cộng sản hŏng đảng cộng hòa, ñu sĭt đuč. Lĕ đảng cộng hòa, lĕ đảng cộng sản tơ đảng cộng hòa. Lĕ đảng cộng hòa tơ đảng cộng sản, pih păng ñu sa đuč. Anăn ta lĕ eo kŏ, eo čŭ ƀăng tơpul soh mĭt wa. Yua anăn tlei anei ñu ƀu thâo ñu băng, knŏng ñu băng kơ ană ƀuôn sang anei čri pê ta. Ană plei pla dôk pčư̆ ñu kiă ta pčư̆, ană plei pla tơtŭn pia ñu kiă pia, kơt lĕ ñu kiă kơ djăp tlang ta đuč. Kơ ñu thâo mâo sang dôk, Yuăn ñu dôk, thâo mâo lăn ôh ñu, ñu dôk tŏ mơ̆ng hnoh êa, êa sĭ dih ñu Yuăn ñu dih. Tơkai ñu msĕ tơkai pip anăn mnuih đưm dih ti ñu. Brâo anei đuč, ñu iâu người Việt cổ anei thâo. Việt cổ ih lăng đưm ñu mdê tơkai ñu, ƀing hơnei. Yua anăn, hơnei ñu mâo lai, mâo pčeh ñu anei truh, ơi yă ñu anei truh mĭt wa, ƀing ană ƀuôn ñu, ană čô čĕ hrĕ hruñ ñu anei leh hiăm pă dih ƀuh. Ñu dôk mơ̆ng Trung Quốc, Trung Quốc tuñ dôk ñu. Tơdah ih kiăng lịch sử ih dlăng ƀing ñu iâu anăn, Bắc Kinh anei, người Kinh Bắc Kinh, ñu sa loại ñu đuč. Anăn mông anei kâo bơni ayŏng adei ƀuôn sang khăp iêng, mâo mnĭt mông ƀai ruê lu mơh dơ̆ng hŏng klei mhing, grăp hrei mông.